Бәріне сәлем, тиктоктан бір рекламадан түскен ақшама не алдым, қазір сіздерге распаковка жасайым. Осындай салаттарға арналған сковородқа оригинал түрін алдым. Енді бізде үлкен отбасы болғандықтан үлкен түрін алдым да, что бәрлігі мол болып сиятында. Келесі осындай контейнер алдым, гречка, жаңағыдай күріштерді бәрлігін салып қойғанға өте ыңғайлы екен. Бұлай айналдырған кезде алдына келеді, осыған салып алып, сала берестен төгіліп қалмайды. Осындай соковыжималка алдым, балаларға фрукты алғанда сокс деп берейін деп, өте ыңғайлы, Bosch фирмасыныкі. Сосын тифаль алдым, тоже Bosch-тікі. Ертең газ өшіп қалған кезде осы тифальмен шай ішейін деген ниетпен, қараңыздар, ішінде цветі жанат, көкшіл болып, қатты өзіме ұнады, алдынан бері алам деп жүрген. Одан кейін қасықты біз деген стаканға сөйтіп салып жүретінбіз, әр жерде шашылып, енді осындай набор алдым, қасық салып қоятын. Сосын Bosch фирмасының осындай блендерін алдым. Как раз біздің үйге осы блендер керек еді. Жаңдай бауырдан торт, анау-мынау балаларға тамақ тезгілеп бергенге де өте ыңғайлы екен. Одан кейін осындай фирманың қазанын алдым, наборын. Бізде қазан енді кішігірім да, үлкен семья болғасын, үлкен болған дұрыс қой деп, барлығын жаңартып жатырман. Келесі бізде суха фрукты салып қоятын осындай набор, қараңыздар, өте керемет, золотистый, осындай ағаш түрін алдында маған қатты ұнады. Ортасына қант салып қойсаңыз да болады, ыңғайлы екен, күнделікті бетін жауып қойғанға. Сосын осындай пилесос алдым, үйде пилесосым істемей тұрған. Бұл пилесоспен кафель болсын, диван болсын, машина болсын, барлық жерді тазалай беруге болады екен, три в одном екен. Қандай керемет, өзің табыс табасың, өзіңе ұнаған затыңды аласың, аға. Ал қыздар, бұл TikTok-тан табыс табу үшін бірінші арнайы приложениялар арқылы просмотрға ақша төленеді. Мысалы, 5000 просмотр болса 5000 теңге, 10000 просмотр болса 10000 теңге деген секілді. Одан кейін промокодтармен жұмыс жасаймын. Мысалы, бір видеодан 100-150 мың теңге табыс түсет маған. Парақшаңызды дамытқыңыз келсе, немесе табыс тапқым келеді дейтін қыздар болса, менің жеке сабағыма қазір скидка жүріп жатыр. Беріліп тұрған мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Менің курсыма қатыса отыра, сіз деген осындай керемет сыйлықтарды да ұтып алу мүмкіндіктеріңіз бар. Сондықтан курсқа қатысамын, парақшамды дамытамын, менде табыс табамын десеңіздер, маған Инстаграмға немесе WhatsApp номерімен жазсаңыздар, толықтай түсіндіремін. Жаңа жылдың алдында құнды білім ала отыра осындай сыйлықтарды ұтып алу мүмкіндіктеріңіз бар, қыздар. Ал сәттілік барлықтарыңызға, скидкадан құр қалмаңыздар.